Mengoni mwa imidji yatru ya Ndzuwani lanu, wafariki mndru, na we lazima aziwe baada salati al-asri, wakati ikao ye maiti rasa kayadja mkirini, na i salati al-asri ingia, na waswalina wa mkirini, wa tayari watadja swali salati al-asri, fundi awambia, amba kaitsokiri raswali al-asri kabla karaswali ye maiti. Hundazia salati al-asri, hata mpaka 5 heures, maiti ndiyo akodja, adja kadimisha aswali ye maiti, ipvo nda aswali al-asri 5 heures. Kweli nde namna Mwezi Mungu arongoa, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Kweli, sharia sha Uislamu zo deviwe, amba usideviye sharia ha ndjia zao akili yapvo. Basi, mekhwanu, maulamau, kawasi itifaki harimwa idini. Na wasi rambilwa, فساد كبير عالم متهتك. Ngangamivu mlipvapvo, aliyo dunia ndani, nde mwanashoni, adjirozone yo apvendza, arongoa, afanya, mana waye kapvatsi mndru amkomandeo. وأكبر منه جاهل متمسك. Nde mjinga amona, amkopea, adungu zile fundi afanyao. هما فتنة العالمين عظيمتا. Wantru waili, wo ndo fitina mlipvapvo, ulio harimwa idini. لمن في دينه يتمسكا. Ha mndru ikao amba idini yahe, asirenga mfano wa idini ya ufundi wo. Mekhwanu, rambilwa mbani, reswali mikabala miraru, haramu mndru uswali. Nde lidjuwa lamwehea, na repara saa 6, na lapvale litswao. Nde sabu siku ya djumwa kaisi pvapvo, nde siku zabaki. Pvanu zo narongoa amba وبعد صلاة العصر. Be arongoa amba صلاة لا سبب لها. He mafundi, narelewana sa. Isharia rambia amba صلاة لا سبب لها. Swala kaina ta sababu. Basi pvanu swalatul mayiti yo kaisina ta sababu. Tahiyatul masjid kaisina ta sababu. Sunnatul wudhui kaisina ta sababu. Swala nadhara kaisina ta sababu. Kadha kilo yontsi ta sababu. Swala ya uswali wo tu ha sababu ya Mwenyezi Mungu. بعد صلاة العصر, na بعد صلاة الصبح، حتى تطلع الشمس. Pvapvo risoma, rielewa, paka twaurumia, ridja tafauti. Bo fundi, angalia feti. Wahulisha al-asri, riswali 5 heures. Una dhwamana zo mbele za Mwenyezi Mungu. Kweli, una urongozi utsorongoa mbele za Mwenyezi Mungu. Ukubaliwe mbe ndrongo yafanya haki. Baada ikao mana swalatul mayiti, kayaka nga, djeli ngamba, ufanya likosa lilo, amba, iswala ika, imaiti ka hadhir. Be ini imaiti yo swawa rata ka yafanywa utwahara. Na wakati wa swalatul asri ungia, uzie swalatul asri, hata mpaka 5 heures. Yo kweli yo maarifa, au yo kudjirengeledzea? Ngo ushindano na ise sharia hamba. Kapvatsi madhehebu yontsi pia yahalalisha huswali swala baada swalati subhi. Swala itsona sababu. Eka ngapvo kadha, eka ngapvo djao, ngodjo djua uli. Sha utsi kusudia kamlindo wakati ula. Ngukusudia kaya ula wakati unu amba utsi swali, mtsolinda ndje nilipve wakati uwo. Apvo ngo ushindano na mtrume. Ama kaitso udjiliya. Itso udjiliya. Ikadha haho wakati ula. Hundjo msihirini. Pvatsina kusudia nde waswali. Ngodjo swali tahiyatul masjid. Itso udjiliya kadha. Tsi shele waka undja swali le isha. Baada uswali asr ngodjo djua. Sha holinda ukaye kadha hangu. Sharti nswali le asr nge nilipve. Haramu niyo kaisi. ومن ذلك صلاة الجنازة. Holinda ukaya ngoswali le asiri. Nge usije uswali janaza baada he asiri. أنت مراغم للشريعة. Mtrume hamba baada swalati al-asri, kapvatsi swala. Apvo nge wakusudia ukaya na mswali al-asri nge mdje mswali ye fardhu. Haramu ngo ushindano na sharia, ne swala yaho yo batil. Amba, eka pvatsi udja janaza, hundru janaza msihirini, na ondzia, ne ondri, na husa uswali al-asri, ngodjo djua. Sha hukusudia ulindo wakati ula. Ngamwambo ka kapvatsi madhehebu yontsi pia pia ikubaliyo uka mndru udja uswali swala baada swalati al-asr, au baada swalati subh, au inda tului shams, au inda al-isfirar. Kapvatsi madhehebu yontsi pia. Ngamwandru wadi ngo henda Maka wewona. Weona kamaka uswali ze janaza zaho baada salati al-asri, uziswaliya baada salati subhi, sha maka mustathna. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba uka, يا بني عبد مناف، لا تمنعن أحدا طاف بهذا البيت وصلى في أي وقت شاء، وكما قال الرسول. Mtsimziye mdru wontsi piya udjo tufu ye nyumba inu al-Kaaba, yaswali hayina wakati yandzao. Apvo nge wandru wazoweya uka ili mwamba pvizano pvo waona, kwatsudjuwa ye maana hindrini. Ila mustathna, ama hayina wakati mahala pvontsi piya piya huswali swala baada salati subhi hata tatlua shamsi, kayisihi na ye haramu. Na baada tului shamsi hata tartafia qadra rumhin, swala kayisihi na ye haramu. Na baada salati al-asri hata tasfara shamsu, e swala kayisihi na ye haramu. Na baada isfirari shamsi hata taghruba, e swala kayisihi na ye haramu. Na wa inda al-istiwa, wa ivuli mdruni illa yawma al-jumua. Basi zinu, mafukaha wazandziha. Ikawe mafukaha kwadjaka utunga ndrongoo zahe zitswa zawo, sha wakahamba, hususwan ndrongoo za ibadati, wakahamba, ha udunge hadithi ya Mtrume, zinu, hata mdru ukusudiya ukaya we udjuwa ulipva kadhwa harumwa ze nyakati zinu. We udjuwa uswali swala ya janaza harumwa ze. Sha utsikusudiya uka ngamlindo wakati unu wamba utsiswali wandru udje uswali. Ngolindo wakati wamba kapvatsi swala ndo udjo uswali. Mdru udjo uswali janaza, udjo uswali ya janaza wakati, sha janaza yatsohudja. Sha ukusudiya ukaya ngamlindo, e mfu wo ntsu mswaliya, ngamlindo, o wakati wandru wadjo uswali la asiri rangu, au wadjo uswali ya subuhi, ngendje nimswaliye. Apvo ngolindo ula wakati Mtrume yamba utsiswaliwa swala kabla ngodjo djuwa mswaliye maiti. Zabari zaziri. Maiti esa haosiwa, hakafiniwa udjo wakati swala. E namna udjo udjuwa umrentso dahoni hata wentsi udjo kahwandza. Yo nde namna udjo udjuwa umrentso msirini, aswaliwa umrentso msirini hata wakati udjo kahwandza. Timize hawaho. Sha ngamwambo kaya kapvatsi madhhabi, kapvatsi shekhe, kapvatsi yakubali uka pvo udjo uswaliwa swala baada salati al-asri, au baada salati subhi, au inda tului shams, au inda irtifai shams, au wakti al-istiwa ila yawm al-jumua. Kapvatsi mahala zamba, kapvatsi madhhabi yamba izo. Na wala ukusudiyo uka ngulindo wakati uwo, nge yadje yende yalipve kadhwa yahe, nge yadje yende yaswali mfu wahe, nge yadje yende ya, uwo ngushindano na zila Mtrume yahamba kamtsiswali wakati uwo. Mfasiri ndo nono ka wendo Maka wewona. Ila ile wa baada hadithi, يا بني عبد مناف، لا تمنعن أحدا طاف بهذا البيت فصلى في أي وقت شاء. Ila tsuka wala ngwauna madhhabi, kwawatsina madhhabi, sha harumwa haramu Maka, mdru kudja uswali hayina wakati wontsi piya. Baada salati al-asri, baada salati subhi, inda tulu, hayina wakati wontsi piya. Pvanu ngapvo zasaya, pvanu hata inu swala, rikusudiya pvo djioni, ema e udziha, Mtrume haraza. Hamba ukaya mtsikusudiye oharumwa ze nyakati zinu huswali swala, wala udziha wafu wahanyu. Wa innama, e ulama watukufu weka ye madziho karaha. Sha Mtrume hamba لا تحروا, mtsikusudiye harumwa ze nyakati zinu huswali baada salati al-asr wa baada salati subh, ولا دفن أمواتكم, wala mtsikusudiye hata udziha wafu wahanyu harumwa ze nyakati zinu.